Rwan mae hi yn tynnu at faint ydy 6 munud I 6. A gobeithio'ch bod chi wedi gorffan eich swpar erbyn hyn neu heb I ddechrau eto oherwydd da ni wedi drafod bita pryfid. Ffeidiwch a deud eich bod chi mwynhau ambell blue bottle yn barod hefo'ch Bombay Gin. Na, mae Llywodraeth Cymru wedi cadarnhau fod dros 400,000 o bunna wedi wario ers 2017 ar gynllun ymchwil sy'n edrych ar bryfed fel ffynhonnell fwyd. Ond mae'r ceidwadwyr Cymreig wedi beirniadu'r gwariant gan ddeud byddai buddsoddi mewn ffermio lleol yn darparu cymorth sydd wir I angen i'r sector amaethyddol fel mae bethau dyddiau yma. Beth am drafod bwyta pryfed ymhellach efo Lisa Fearn sy'n berchenog ysgol goginio a'r Sied Goffi yng Nghaerfyrddin, pnawn da Lisa. Pnawn da. Be di'r farn? Syniad da I gael ffynhonnell gwahanol o fwyd fel hyn? Wel, mae ydy, ond fi'n gallu gweld falle na fydd yn cael ei dderbyn yn sydyn iawn falle yn ysgolion yr ardal. Falle bod bach yn waw factor, pwy o wyr. Mae yna sawl peth I feddwl amdan hyn. Mae eisiau fwy o fwyd arno ni. Ni mynd I wynebu y man lle I ni yn bryn o fwyd. Nid yn Sir Gyfyrddin, nid yng Nghymru, falle nid ym Mhryden, ond yn fyd eang. A mae hwnna yn mynd I fod yn broblem. Ac felly beth ni'n trial wneud yw darganfod ffynhonnell o brotein sy'n mynd I allu bwydo yr pobol yma. Gweud ni yn Gyfyrddin, dwi'n meddwl byddwn ni byth yn bryn o fwyd, a byth yn bryn o wair, ac yn y blaen, ond mae rhaid wneud y gwaith ymchwil yn rhywle rhywbryd yn dod. Ac mae locustiaid a sioncod gwair ac ati yn llawn protein a minerelau. Mae'n siŵr mae yn y meddwl hyn na os ych chi byth yn meddwl am fita locustiaid ydyn ni, ond dargan, mater o feddwl a mater o dderbyn ydi o beth ych chi di arfer fo, I ddim? Yn bendant, yn rhai ardaloedd o'r byd, maen nhw'n bwyta'r pryfed yma yn barod. Mae jyst yn rhywbeth sy'n hollol wahanol I ni yng Nghymru. Ond hefyd, fi'n credu yn y pen draw. Mae pobl, mae athletwyr yn cymryd y protein powder yma yn barod yn dyn nhw. A chi'n gallu cael protein o beef ac yn y blaen. Fi'n credu y dyfodol fydd, byddwn ni yn darganfod ac yn defnyddio y protein sydd gael yn y pryfed yma, ond bydd e ddim yn y ffordd I ni'n disgwyl. Byddwn ni ddim yn cael yr burgers pryfed. Byddwn ni ddim yn cael pryfed ar chips ac yn y blaen. Beth byddwn ni'n gwneud yw defnyddio y protein sydd yn y pryfed I greu rhyw fater, rhyw compound, falle bydd yn cael ei defnyddio mewn bwydydd. Yn yr un ffordd, da ni'n defnyddio pethau nawr, falle oedd yn anghyffredin 10-20 mlynedd yn ôl, fel corn yn lle y cig. Mae'r llysieuwyr yn bwyta darnau o corn sy'n edrych fel ciwiar, ond nid ciwiar yw a mae'n sawl peth tebyg. Mae jyst yn rhywbeth sy'n anghyffredin ac yn od I ni ar hyn o bryd. Ond eto mi allai glwad ambell ffermwr draw yn Sir Gaerfyrddin a dyffryn tywy'n gweiddi ar y radio yn dweud mae o'n mynd I effeithio ar yn diwydiant ni a'n gallu ni I gynhyrchu bwyd a gwneud elw. Dwi ddim yn meddwl bydd yn y pen draw I fod yn hollol onest, ond falle mae yn broblem falle bod arian yn cael ei wario nawr yn darganfod ac yn ymchwilio mewn i'r protein pryfed yma, amser falle galle'r arian cael ei ddifsoddi yn y diwydiant amaethyddol yng Nghymru. Ond mae hwnna fi'n teimlo falle yn ddadl gwahanol, a hefyd y ddadl falle dylen ni fod yn defnyddio bwyd lleol yn yr ysgolion, fi'n cytuno'n llwyr, ond mae hwnna'n rhywbeth sy'n drysru y ddadl yma. Y peth yw, byddwn ni yn moyn fwy o brotein, bydd rhaid darganfod ffynhonnell arall o brotein I fwydo phawb, a fi'n credu falle ni sawl flwyddyn I ffwrdd. Mi fydd yna angen andros o lot o locustiaid I wneud un burger fyd fydda ddim? Bydde wir. A mae rhai gweud, fi wedi bod yn darllen ynglyn â'r bug farmers I lawr yn Niddewi, a maen nhw yn dweud, bod gyda nhw'r 85 fi'n credu o hectarau, dyn nhw ddim yn tyfu locustiaid lawr na. Gwaith ymchwil sy'n cael ei wneud. Ddim eisiau cadw draw o Sir Benfro o achos yr locust yma. Efallai bydd y jokes, there's a fly in my soup yn dod I ben ar ôl hyn gan y bydd yna bryfyd I fod yn y cawl. Yn bendant, a mae'n swnio I fi fel petai ti ddim yn mynd I fita unrhyw burger pryfed yn glo iawn, chwaith. Na, dwi'n meddwl, na ddim hennol, ia, lla gymau rhyw gawl bi yn ham, efallai de pwy awyr.
Ie, wir. Ond ma, chymod, fi'n credu byddwn ni yn ei ddefnyddio fe'n y dyfodol, ond nid yn y ffordd falle i ni'n dychmygu nawr. A fi'n credu hefyd, mae'r llefydd ma sy'n yn neud y gwaith ymchwil yn cael tipyn mwy o sylw wrth gwrs. Fi'n credu bod na fwyty gyda nhw neu caffi gyda nhw lle maen nhw yn gweini yr logistiaid a'r gwahanol pryfed mewn gwahanol ffyrdd sy'n go amlwg. A oedd e'n ffasiynol iawn rhyw 2 mlynedd yn ôl i gael lollipops gyda rhyw bryfed yno fe a hwbwch chi'n llifol, chi'n darganfod yr peth erchill yma, ti fewn, yn ymfarn ni. Ond, mae'n codi anwybyddiaeth yn diwedd, mae'n codi sylw, mae'n cael ni'n siarad a maen nhw'n bendant wedi llwyddo i wneud ni. A chael sgwrs ddiddorol i orffen yr wythnos yma ar y Post Prynhawn efo Lisa Fearn. Diolch yn fawr, Lisa. Croeso, penwythnos da i ti. Ia, a titha. A dyna ni gan y tîm am heddiw. Gobeithio cael eich gwmni chi bore fory rhwng 8 a 9 dros Fechgwast ac ar y marc pob hwn. Ar radio digidol, BBC Sounds, Seinydd Clyfar ac ar FM. Dyma BBC Radio Cymru.